Belkî hefta boriye her keskî dî û her keskî 20 fe'lîk ji zarokê şehîdan re çêkirin. Zarokê şehîdan ne bi hacê ne lê bi hacê ne. Zanibin xwediyê wana hene. Hiroya pejê hat vê ciyê pîroz hefta bihoriye jê re fe'lîk çêkirin, şahîk çêkirin. Hiro zarok kêf xweş bûn, bavê wan nemirî, dayikê wan nemirine. Navê min Hacer e. Dayikê Şehîd Egîd û Şehîd Zîlan im. Wek dayikekî Efrînê em hiro li Tebqayê ne. Endamê Meclîsa Malbatê Şehîd e. Demê ku me re dibe endamê malbatê şehîd e, me re kar û barê malbatê şehîd e digire ser milê xwe. Em hiro dibîn zarokê şehîd e. Demê şehîd dihere, şehîd dikeve, ne li bûy malbata xwe, ne li bûy şexsê xwe, ne li bûy zarokê xwe, li bûy vê civakê, li bûy vê axê. Em jî wek rêxistin, wek saziya malbatê şehîd e dixwazin çiqa îmkane heye em bidin wê zarokna, wê zarokna heya ku nehesin îqintîne, nehesin sêwine, nehesin zanibin xudanikî wa heye kesin wa xwedî dikin. Me jî xwest hefta bihurî me zarok derbazî şehîdlikê kirin wek şahîkî, wek kêfxweşîkî û me birin hedîqa serokatî û li şehîdlikê ser tirbê bavê wan me xwest em wa çîçkê kîf bikin, şahî bikin û li xwedî wa derkevin û berê jî xwedî derdikevin. Zarok, zarokê vê rêxistinê ne, zarokê vê civakê ne û sazî jî lê xwedî derdikeve tevî hevalê xwe. Navê min Meryem Henan e, paşnavê min Dayika Nîdal e. Ez saziya malbata şehîda Lijna Silhê da me. Hîro jî el mezerê şiwa da me. Ez boyî heq dozê bi zarokê şehîda min nas bikin. Hifla ji wan re çê dibe boyî çi ye. Em li saziya şehîda ne, em xizmetê malbata şehîda dikin. Ne em li saziya şehîda ser kursiyê rûniştine. Hew kursiya bi xwîna şehîda ava bûye. Em jî ser wê kursiyê rûniştine, em boyî malbata şehîda çi werê xwestin em bikin. Em perwerda zarokan re vedikin, em ji dayîkan re vedikin, em ji hevjînan re vedikin, em perwerda didin wan, heqîqeta şehîda didin wan. Belkî min dayîkê got, em dibên her derkê dibên şehîdê me hene. Sûriyê jî hebûn. Hikûmetekî dihat bi şehîdê kevin îhtiraf nekirin. Her tişt ser wan qut kir ku ev ne malbata şehîdan e. Em dibên heger li şûna me ê me vê rêxistinê kî were şehîd şehîd e xwedî li malbata şehîda derkeve. Ez jî wek dayîk ez dibêjim banga me bilind e ji YPJ re YPK û QSD re. Ewa me bilind e her wextikê fe'liyê zaroka hebe bîrhanînik bir baş e. Bila ne tiştik be jî bes em bîrin cihê bavê wan xwediyê wan şehîd ketine lê hazir bibin wê fe'liyê heger hûn jê re şayiyê çêkin heger çi bê kêfxweş dibin. Zarok verdigerin mala xwe ji dayika xwe re dibêjin bi moral in. Li ser doza bavê xwe bimeşin. Bavê xwe çi kirî zanin. Heger netên şehîdlikê nebînin, şayiyê nebînin, tiştekî xwedî em dernekevin ê doza bavê xwe ji bîr bikin. Wexta heva tiştek dibe wê dozê em ji bîr nakin. Em dayik çima ji bîr nakin? Me doza zarokê xwe em dimeşin. Dayika Nîdal belkî tu yek nas ke, du du nas kin, sê nas kin. Hiro em kar dikin, em gav çe dikin, dinya me nas dike. Sûriye me berdidin, Ewropê me nas dikin. Ev dayikê şehîdan li ser doza şehîd dimeşin. Vê vehes belkî min berê digotin yek salî heta 70 salî. Ez jî min gotiye 20 saleke hev şiara me hev e. 70 salî heta dawiyê. Emrê me heftê zarokê şehîda rihê min bixwazin ez ê bidimê. Belkî wexta zaroka şehîda tên me dorpêç dikin te dibê em dayika xwe ne. Zanin em ne dayik ne. Bes bîna bavê wan ji me tê. Gerek em jî liyaqî wî tiştî derkevin. Ev YPJ re dibêm. Ez dibêm spas ji we re. Ev pir kêfxweş bûn. Dora 100 zarokî top kirin û şayî ji wan re çêkirin. Fe'lî ji wan re çêkirin. Belkî ne ti tişt e, bes her tiştik e. Manewkê didê. Wê manê jî zaroka şiyar dike. Ji zaroka perwerde dike. Em jî me. Zarok vala vala bernedane. Em perwerda wan didin, a dayika didin, em heqê perwerda wan didin. Her salekê erê kêm e jî belkî ew nakin, têr nake, bes em dikin. هند خليل رئاسة مشتركة لمجلس عوائل الشهداء. قمنا اليوم بالتنسيق مع رفيقات اليبجة في شمال وشرق سوريا لإقامة حفلة ترفيهية لأبناء الشهداء، حيث أتينا بهم إلى مزار الشهداء ليزوروا قبر آبائهم وليقوموا بالكلام مع آبائهم ويتكلمون عن معاناتهم وما يحدث لهم في ضمن أيامهم. فمن ثم أخذناهم إلى حديقة الملاهي ليقوموا أيضا باستكمال فعالية أبناء الشهداء، حيث نحن من أولويات مجلس عوائل الشهداء هو الاهتمام بأبناء الشهداء الذين آبائهم ضحوا بأرواحهم ليكونوا هم جيل المستقبل، جيل الذين سيقومون ببناء وطنهم وبحماية وطنهم وبالحفاظ على المكتسبات التي تركها لها آبائهم. أنا رفيقة نور الجان، مكتب عوائل الشهداء مجلس الطبقة العسكري. اليوم جبنا أطفال الشهداء على المزار على قبور أهاليهم لنعطيهم معنويات كبيرة، لنعطيهم أمل بهالحياة. فقدوا هن أغلى ما عندهم، فقدوا أبوهم، فقدوا أخواتهم. نعطيهم أمل كبير بهالحياة. كتير حسينا معنويات كبيرة لما جبنا هالأطفال، شفنا نفسياتهم ضحكوا ويلعبوا معنا، حسينا بمعنويات كبيرة حتى كمان إحنا. Em dinirin hir û dinire vê civakê, civaka me yî Sûriyê hemî sêwî û îqintî ne. Bes zarokê şehîda bi kêfxweş in, bi dibistan in, bi ziman in, bi her tiştekî wa em dixwazin hîn em zêde bikin, çi îmkanê jê heye em bidin zarokê şehîda mila hir û bibin hew xwediyê vê axê ne. Hew xwediyê vê kedê ne. Hew xwediyê vî erdî ne li ber bavê we çûyê şehîd ketî li ber vê axê va. Va rêxistina, va civaka, va hemû kes jî çavê xwe li ser zarokê şehîda ye û malbatê şehîda ye bi taybet jî zarok zarokê pêşerojê ne. Zarok zarokê pêşeroja vê welatî ne. Em dixwazin her kesek zarokê şehîda muhamî derên, tuxtir derên, mihendis derên, xwediyê vê axê derên û xwediyê vê kedê derên, zane bibin, zanibin bavê xwe ber çi va şehîd ketî. Tirba bavê wan li pişt me ye, em dixwazin rojane jî werin ser tirbê, bihesin bavê wan şehîd e, ne mirî ye, ne îqintin e, ne vî xidanin e, kesek wa xwedî dike û di alemê de jî tu kes mila nebî wek zarokê vê rêxistinê, şehîdê vê rêxistinê xwedî derdikevin. Di alemê de hew tişta tune ye. Me pir kes dîne. Cêşher li ber çava ye, ê Sûriyê li ber çavan e, her kesekî ê xwe hew jî dibîn em şehîd in. Bes kesî xwedî zarokê şehîd a, xwedî malbatê şehîd a derneketî. Wek vê rêxistinê û wek vê saziya malbatê şehîd a ava bûye. Xwesteka Serok Apo ye ku saziya malbatê şehîd a ava bikin. Malbata tê de topê hev kin, perwerdê we bidinî, mila bi ziman bibin, mila zane bibin, mila bibin zanibin em xwediyê vê kedê ne û em xwediyê vî welatî ne û heya ku hew zarokina jî dibin xwediyê vê axê, kesek heye, rêxistinek heye, wan xwedî dike, wan mezin dike, wan zane dike û em dixwazin her roj li dûr we gul û gulistan bin. û bi kêf û şahî bin û li welatekî azad bin, bi serokekî azad re jiyan bikin û îşşallah hew pêşeroja vî welatî ne, hew hebûna vî welatî ne û hew keda û hew xwîna jî li bo we zarok naye. Hew şehîda jî zarok li şûna wî ne. Em gi zaroka re bikin me şehîd rakiriye. Edebê vê ciyê pîroz, vê ciyê liyaqê em sikinîne, edebê min rehme li we bê şehîdino. Edebê min rehme li we bê bi navê dayikê ez dibêjim. Em dibên em jî xwediyê zarokê we derkevin, em jî doza we bimeşin hetanî mirinê, heta nuqta me û dawiyê em kanin, em nikan bimeşin em ê bi ziman bikin. Û me jî ava vê rêxistinê vexwariye. Me gi avik paqiş û perwerde vexwariye. Ti cara em vê rêxistinê bernadin, em ê xwedî li vê rêxistinê derkevin, xwedî li YPJ'ê derkevin, li Qesedê derkevin, serê xwe hildin, rizganiya Efrînê, em li pişta we ne, em dibên şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bes zarokê şehîda bi kêfxweş in, bi dibistan in, bi ziman in, bi her tiştekî wa em dixwazin hîn em zêde bikin, çi îmkanê jê heye em bidin zarokê şehîda mila hir û bibin hew xwediyê vê axê ne, hew xwediyê vê kedê ne, hew xwediyê vê erdî ne li ber bavê we çûyê şehîd ketî li ber vê axê va. Va rêxistina, va civaka, va hemû kes jî çavê xwe li ser zarokê şehîda ye û malbatê şehîda ye bi taybet jî zarok zarokê pêşerojê ne. Zarok zarokê pêşeroja vê welatî ne.